Yawqgar navluf jawrluf-eu aqyuif nyir maernmr cawq yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Ngar khawfni garkawv ghawqmya jeq jav laer gar taeq laer ghae mirnae, video yawshuif maqjanr nya lawr, aqyuif nyir deuq-anr tanqshar ma. Nymq-mr khawfni garma dovler taq ma lawr. Aryamq aqcuiv za lafkhoer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-eu ghoe nae aqcuiv ghaq yurgeuf mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqduimaf-anr aqyawf gar bimr-eu laer bijawr-euq mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf dawq heudawq-anr ngaeqdov lar nar, Kalizaq deuq-aq dawq yawf laer ngaeq-eu tiqdawq jav. Miqyaer gar Miqyaer bimr maqngeur nar, tsawrhaqzaq aqsurghaq mrnya-eu laer aer-eu mae lawr. Miqyaer gar Miqyaer bimr maqngeur, tsawrhaqzaq aqsurghaq mrnya-eu laer dawq heudawq nae cuvcuv laer nyaef ngaeq mae lawr. Aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer gar mr-eu garkawv Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq taq-euq jav-eu lof-aer, aqdui bimr-eu laer Miqyaer nae taqdzer taq-euq khawf jav-eu mae lawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer mq bae mir bae bae ngae, yawqjeq navluf aqyawf nae bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr jir aqyawf nae bae-euq mae lawr. Aqduimaf aryamq ghawqmyanrni maqyur ni dzawgeuf ma lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi kakhof-eu gharduq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi sheuqdov-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer Morseq bae khaer-euq mae lawr. Miqyaer gar Miqyaer bimr maqngeur-aq, Miqyaer gar tsawrhaq jov mrnya laer aer-eu dawq-awr bae, yawmuiq par sharnoeq dae nyir deuq. Miqyaer-euq gar Miqyaer aqyawf maqmr ni, Morseq-anr jeq ghae bimr nga laer ngeur nar, Morseq baqdanae, tsawrhaq baqdanae Miqyaer yawshaef khanqsaer bidov lar mawf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr khaer-awr aqyawf gar bimr mae lawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq yawmr mr paq-aer ghae jeq-aq yawmr-awr, tsawrhaq mrnya-eu jeq tsawrhaq bimr gharduq Sanqpaq Miqyaer laeqhmq taq-euq mae lawr. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq dawq yawf-aer taqngaeq laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mya. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer gar mr-ir-eu, Miqyaer gharduq ghawqmya mrnya ni laer aqdui ngaeq nar, Miqyaer gar tsawrhaq mrnya-eu, Miqyaer gar Miqyaer bimr maqngeur, tsawrhaq Miqyaer gar jov mrnya-eu laer yawf-awr ngaeq mae lawr. Aqduimaf tsawrhaq ngeur mae laf. Gaqhaw maqlor-euq nyir deuq tiqghaq nav ngaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqduimaf mrnya-eu jeq aqyawf mr-awr, aqdui mrnya-eu jeq-anr aqdui bimr-eu laer aqyawf taqdzer naeqlaf-euq mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif yawshuif-anr oe-anr haw kar-euq Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 29-anr nar, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq Miqyaer-euq gar mr mae laer aertaq mae lawr. Miqyaer nae bi oe-euq Zaqmar Yeqsur maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar, Yeqsur Kali-anr jan-eu khoer-aq, Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer gar mr-eu danqbae-eu hmq-aq, Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf-eu deuq maqngeur nar, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu heu hmq nga lawr. Hawmawr lar mya lawr, Jarlif lafkhoer haw nae Miqyaer-euq gar aqjox ya mr ma laer aqcawq myav ghaq narhaq ngae, Yeqsur-eu jov-aer naeq-aq, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq Miqyaer gar mr mae laer aer mae lawr. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf yamr-eu, aqduimaf mrnya-eu jeq aqdui bimr laer Miqyaer janr taq nga lawr. Tov mar-iq Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqjan nya lor. Jan nya mae lawr. Tov mar-iq Miqyaer gar mr-eu nyiq jeq tiqjeq aqduimaf parsar sawr kar-euq Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawzaq 23-a laf, aqduimaf haw-ir ngaejawr-aq yamawr mae lawr. Aqduimaf Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawzaq 23 haw-ir kar-euq. Ngaq-anr Jarlif maqdm mirnae, Jarlif maqduq mirnae hmq-aq Jarlif-anr ya haw-ir nga lawr. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawzaq 23 paq laer ngar noeq ma. Ngeur nga. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawzaq 23-anr boftaq nga lawr. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaq-euq gar mr-eu ma laer noeq nae taqmr laer aertaq. Aqgeu jeq mr-eu shar-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gar mr-eu ma laer noeq nae mr-awq shar-awq laer aertaq nga lawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Tov mar-iq Miqyaer gar jov mr-eu laer, Miqyaer gar Miqyaer bimr laer, tsawrhaqzaq Miqyaer gar jov mrnya-eu Miqyaer gar Miqyaer bimr maqngeur laer aer mae lawr tsawrhaq ya. Tov mar-iq aqduimaf kharmr kharshar dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq gharduq maqngeur nya lor nyir deuq. Ngeur mya lawr. Teumirnae Yeqsur Kali-euq gharduq mr-eu shar-eu ma laer noeq-awq. Saqlaq deuq-anr bif-eu daq-anr maqaer, saqlaq deuq-anr cawba-eu maqaer, uqduq tanqnymr tafler nae gar mr-eu maqaer, saqsaqnaq-anr tafler-awr gar mr-eu maqaer, shaqzaq yanqyaq-anr damq-eu maqaer, miqcoeq miqma-anr damq-eu maqaer, tserbymr tiqbymr damq-eu maqaer, dawqtawvluf-aq, Yeqsur Kali-euq gharduq mr ma laer aqduimaf hageuf kar-eu. Aqmeq. Heulof hageuf ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Khoerlof durni, aqduimaf aqkar nar dawq yaw-awr maqngaeq ni sharnoeq kar-euq, sar tiq taq kar-euq. Dawq yaw-awr ngaeq ngaejawr-aq, Miqyaer gar-aq tsawrhaqzaq jawr mr nya-eu Miqyaer bimr maqngeur laer noeqpar ghae mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer haw ngaejawr-aq, aqdui mrnya-eu gar-anr aqdui mr-eu gharduq Miqyaer taqdzer taq nga. Tormaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawf mrnya-eu maqbaw-aer aqyawf ir-awr nae aqyawf jeq maqgheu dov laf, yaqkhav geuf-eu 330 khof yaqkhav geuf khawf laf-euq aqjeq ghae maqgheu dov laf laer par narhaq khof paq ghae beu arlawq mr-a laq. Tsawrhaqzaq mrnya-eu gar tsawrhaqzaq bimr laer Miqyaer janr taq-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf kharmr kharshar-eu dawqtawvluf, saqlaq deuq-anr damq-eu maqaer, aqgeu ghaq-anr bif-eu khawf maqaer, aqgeu ghaq-anr damq-eu maqaer, saqlaq teughaq-anr maqbif coer lar nya, saqlaq teughaq-anr maqdamq coer lar nya, saqlaq khoerghaq-anr maqcawba coer lar nya laer taqnoeq. Yeqsur Kali-euq gar mr ma laer noeqcaev nae hageuf-awr nae tiqghaq lof-aer daef daef kar-eu laer, aqnyir deuq-anr Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq ma. Ngar garma dov-ir gar pyurdaq bifnaeq laf-euq deuq maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq deuq maqaer, yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Miqyaer.